Assalamualaikum teman-teman. Perkenalkan, nama aku Alexa. Aku punya mainan baru dari ayahku dari ulang kemarin. Jadi kita buka sama-sama ya. Ini ada untuk ekstrim dan warnanya. Ada kompor buat popcornnya. Ada stikernya. Ada tempatnya. Dan ini ada buat masak popcorn. Ini ada duit dan dodak. Sama ini ada cup buat popcornnya. Habis aku pengen buka ini. Popcornnya. Terus ini ada kardus tempelan di depannya. Dan terus ini ada ini ada tutup popcornnya. Masih ini ada popcornnya. Ini buat tempat duit. Oke, dan sekarang aku pengen buka yang ini dulu ya. Bisa edit. Dari duitnya kita lepasin dulu. Ini ada tempat buat es krim konnya. Ini ada pelangnya. Ini ada buat kaitan payungnya. Sekarang ini kita buka. Ada buat popcorn.
Aduh. Terus Ini dulu deh. Terus kita taruh bendera di dekat sini. Terus tempat popcornnya kita kasih. Sudah. Terus sekarang kita taruh es krim dan lollipopnya ya. Ini cupnya kita taruh sini. Terus lollipopnya taruh sini. Terus dan ini kita pasangkan dulu. Dan sekarang semua udah kerak teman-teman. Sekarang ayo kita buat popcorn. Bisa ya? mau beli popcorn dong? Popcornnya berapa? Harganya berapa? Satunya 10.000. Aku beli popcornnya dong. Makasih. Terima kasih. Jual minumnya nggak? Kalau minum nggak jual sih, jualnya es krim. Oh ya udah, beli es krimnya deh satu. Rasa apa? Rasa Yang strawberry. pernah ada gitu ya. Strawberry. Ini? Strawberry. Ah. Popcorn. Beli. Berapa lagi? Jual apa lagi, Bu? Ini jual es krim. Aku beli es krimnya dong. Es krimnya yang mana? Aku beli 2 ya. Ini pilih. Rasa strawberry sama rasa nanas. Oke. Ini. Terima kasih. Sama. Oh, es krim. Beli. Berapa lagi? Aku beli gerobaknya dong. Jangan. Kenapa? Ini saya buat jualan. Aku mau beli semuanya. Aku cuma banget. Udah, aku beli popcorn tapi yang baru matang ya. Mama tuh. Masak dulu ya. Nah. Nih. Terima kasih. Udah. Dek, tanya uangnya mana? Uangnya mana? Kan tadi udah. Ya sekarang juga Oh lah. ya, lupa nih uang. Habis semuanya. Iya, beli. Oke. Aku beli gerobaknya dong. Ayo. Ayo. Nih. Iya, Wak. Lumayan banyak cuma segini doang. Wah. Teman-teman, dagangan aku udah habis nih. Sampai jumpa ya. Nanti kita ketemu lagi
lepas.